Университетым нарт сызеджар PR жыхуаӏэ Public Relation. Абы седжащ. Япэ дыдэ Тонмайстер жыхуаӏэ техникым щӏэздзащ. Зы мазэ апхуэдэ сылажьэ сэмэ, зы махуэм а радиом зейр мыстыр лӏым жиӏари, Исхьэкъ жиӏащ, иӏэ жиӏащ программ къебгъэкӏуэкӏыну. Лисэн сыщеджэм зы уэрэд зэхэсхащ адыгэ уэрэд. Мо си гур, си гур апхуэдизкӏэ гъэщӏэгъуэну ищӏаси, уи фӏэщыр сигъэгъуеину. Ягъэщӏагъуэу сэ зэрыадыгэ сызэрыхъуар ди хабзэм елъытауэ псоми ягурызгъэӏуэну яужь ситащ. Сахнэм укъытехьэм, тӏэ цӏыхум и пащхьэ укъытехьэмэ, абдеж щызепхьэну адыгэбзэр нэмыщӏ, иджы дыщыуэршэрым зепхьэну адыгэбзэр нэмыщӏ. Лӏым зыкъигъазэри, жиӏари, тӏэкӏу ипэ жиӏа сыту французыбзэ дахэу упсэлъа, жиӏащ.